Ég ætla að sýna þér hvernig á að nota svona kortalesara. Keypti svona á 8 dollara, fylgdi því eitt kort og einn svona litla kippa sem er með sitt kort ID-ið. Ég ætla að sýna þér hvernig á að lesa ID-in eða serialnúmerina af þessu. Auðvöldast er að sækja bara library hérna að GitHubnum. Þetta er slóðin að því. Hér er hægt að sækja hana. Hún þarf að fara á þessa staðsetningu hér. Extract hér. Það þarf að heita máfjör svona bannstrykiðinni. Hér er library-ið komið. Það er þetta, en ég er búinn að búa til sketsu. Og við sækjum hana bara hérna. Og við erum sem sagt að sækja library-ið, að nota library-ið. Og svona þarf að tengja þetta. Þetta er sem sagt pinnin á kortinu og hvernig það myndi tengja það við Uno. Og hvernig myndi tengja það við Mega. En varaði á því að þetta er 3,3 volt, ekki 5 voltin. 3,3 volt á Unoinu eða Meganu. Hér er myndað þessu, hvernig ég tengdi þetta. Þessi fer bara í hérna og þetta er bara sömu tölur og ég er með í sketsinni. Þetta er Uno, Arduino Uno. Og svo tengdi ég tvö ljós hérna til að hægt var að skoða, sjá hvort það var í valið eða ekki. Hér er sem sagt sketsan og þeir eru búin að tengja þetta svona að þá þarf þú að, eða allar nota sketsana þarf að segja, að breyta þessu hérna númeri. Þetta er fyrir eitt korti sem ég er með. Það er að ég held sér leikillinn blái og hér er hægt að setja tvo og svona, ef þú allar að setja annan leikillinn og þá bætir því bara hérinn. Svona. Og þá ertu komið með tvö kort sem eru lögleg, en við ætlum ekki að gera það núna. Gerðu það á eftir kannski. Þetta er sem svo bara þrjár skipanir sem ég gerði. Að prenta seriallinn, athuga hvort að lykillinn seriallið, þetta hérna tvennt sem er sama, þetta er bara function, og þessi nota er þessa function. Og þetta er sketsam, hér erum við að stilla ljósin, opening, þetta er svona hugsa ef þetta væri hurð, opening, þá væri þetta græna ljósið og þetta er rauða ljósið. Hérna sækjum við sem sagt upplýsingar kortið, það kemur inn í data og hérna erum við að kopra þetta yfir í serialbreytu og þetta er frumsinu mín sem að bara er að tjekka hvort að þessi lykill sé einn af þessum lyklum sem að verða í, eru í þessu array. Ef að það er, hann er stiltur í því, þá verður hann prentast út authenticated og opening verður jafnt og true. Annars prentast út serialnúmerið og er ekki authenticated. Þá getur við kópirað þetta serialnúmer og sett inn í þennan lista, breytt bara þessum aftari tölum og sett inn í þennan lista eða þarf að nota þessa sketsu, þarf að segja. Þetta er einfaldasta leiðin til þess að búa til svona lás. Og hérna erum við að stilla ljósin en sem setja þau á. Hérna myndir maður setja þá kannski einhver servo á til að opna eða loka einhvern lás eða ég veit ekki hvað ég vilja gera við þetta. Jæja, prófum þetta. Skellum sketsunni hérna út. Það er bara eitt kort sem er leyfilegt. Það er þessi hérna leikill. Þegar kort kemur á sem að
Hún skoða serialportið hérna. Þannig að það kemur svona. Það var þetta greint. Svo þegar kemur kort sem að ekki er authenticated þá brentast það út hérna á skjáin hérna ID-aði. Þetta getum við notað til þess að kópera inn í sketsuna. Þannig að það sýna hvernig að myndi gera það. Tökum þetta hérna þessa tölu og kópurum hana. Þannig að stoppa þetta um að kópura þessa tölu hérna. Setjum inn í hérna og þá getum að þið bara það eru bara fjóra fyrstu tölunum sem ég að tjekka þannig að það alveg hægt að breyta bara svona 14 eins og sama 97 og 96 og þá hefum við getið kyrst í tóta já, ég náttúrulega gleymdi að breyta þessi í 2 nú eru litlanir orðin 2 og setjum við sketsjuna eftir í gang nú ætti þessi að vera lögleg orðin hún eða authenticated ljósið verið grænt og þessi líka en þessi það ekki því að ég vil ekki sína ID-ið á henni ég ætla næst að setja ID-ið á þessari inn en þetta getur nú erum búin að virka þetta kort og gera þetta ólega spilin því upp og það mjög einfalt að þetta var bara copy-paste nú þetta orðið ólegalegt en þetta löglegt og þetta löglegt já þannig að gæti ekki verið einfaldara en það er hægt að gera þetta náttúrulega miklu betur og lesa og skrifa og kommunikata við þessi kort en ég ákvaða að fara bara þessi einfaldi leið